Aşkım siz ne yapıyorsunuz? He? Burada. Buradasın. Bak hayır. Seninle dost olmaya çalışıyorlar. Tamam mı? Bak. Gördüğün zaman tepki no. Tamam mı minnoşlar? Limon, boncuk. Siz belliydi zaten. Siz alçaktan uça uça en sonunda kuzu gibi gezinmeye başladınız. Aşkım siz kuşsunuz ya. Hiç korkmuyorsunuz da ama. Evet, o sizin kardeşiniz değil mi? Aferin. Birbirinizi, sen onun avı. Bak Mahmut, bunlar da senin avın olarak görmeyeceksin, tamam mı? Güzel güzel geçineceksiniz. Bunlar da senin avın dedin az önce. Hayır, avın olmamalı. Av olarak düşünmeyeceksin dedim.